1er tan nou konmanse 7 er sharp, parey mon ti dir ou, nou pou koz avek Chief Executive Officer pour Seychelles Bureau of Standard, e sa se Elvis Nicette. Elvis, bonzour. Bonzour, Sylvie. Koman sa va? Byen, mersi, Sylvie. En plezir, e medam e mesye, pour ou ki pe zwenn nou, parey labitid, nimero pour form par nou konversasyon enportan, en. Tou kestyon i enportan. Nimero pour text, 2 88 89 89, 2 88 89 89. Ou kapab WhatsApp nou e menm text nou. E profite pour petet ki pe pase, si ou pe war en pti pe bann sitiasyon otour Mahé, Praslin ek La Digue, ou kapab anvoy nou pour share en pti pe leksperyans letan, sirtou ki pe arive atraver nou bann zil, portre, e menm video si zot annan, pour anvoy nou, pour nou ganny en pti pe aperswa parey ki mannyer letan i ete pour ozordi bomaten. Me nou konmans nou konversasyon avek Elvis ozordi. Elvis, bonzour. Mwan, mon kontan vey zaksyon, mwan, en. Premye keksoz mon kontan demann mon bann guest, eski ou en dimoun dite ouswa kafe? Mwan en dimoun kafe. Kafe, en? Disik dile ouswa black coffee parey? Disik dile. Disik dile. E dite pa vin ditou dan lazournen? Non, non, sa mon pa tous ditou sa. Savedir ou pa, ek ou kafe annan de ler ou parey bann dimoun, parey nou dir, tipikman Sesel, en pti bourbon, en pti galet, pa neseserman? Non, pa neseserman, sa kafe pir. En pti kafe pir. All right. So, byen bomaten mon'n leve ozordi, Elvis, en? Ek sa letan. Ek sa letan. Kote ou, si ou pa mind mon demann ou, kote ou reste? Reste dan nor, La Retraite. Dan ou pe desann lo semen? Zis enn de pti brans ki'n tonbe lo kote mon tonm Mazwa, apard sa, napa nanryen dan semen. Selman zot lo kote North East Point, zot ganny en pti pe bann delo ki mont lo semen annan de ler, non? Sa voyaz, nou napa nanryen. Selman i annan serten seksyon, sirtou letan ou bouz dan Anse Etoile. Wi. Pour al kot Manresa, labitid i annan delo, but ozordi mon pa'n resevwar nanryen. Savedir ozordi keksoz i oke. All right, so Elvis, ozordi ou'n vin dan studio avek nou lo platform Bonzour Sesel pour koz lo en nouvo proze, nou kapab apel li Seychelles Made. Si nou kapab ganny en pti pe, kwa sa, Seychelles Made, Elvis? Ok. Seychelles Made se en proze ki nou minister, Minister Lenvestisman, Antreprenarya ek Lendistri, wi, pe travay lo la. I en proze li menm ki ti konmanse depi 2019, kot at that time, Departman Lenvestisman ek Lendistri ti met devan gouvernman sa propozisyon pour nou lans en brand pour kapab idantifye bann prodwi lokal. Wi. Ok? E bi sa brand se pour nou promot bann prodwi ki'n ganny fer otantikman Sesel. Ok. Ok, nou vwar plizyer fwa kot bann prodwi i ganny enporte, en dimoun i ale pran en bolpen, en marker, i ekri Sesel lo la. Ok, e touris pe aste li, selman letan i al Thailand, i war menm prodwi, zis in ekri Thailand lo la. So nou'n anvi met plis vizibilite lo nou prodwi lokal. Wi. So, apre ki nou ti ganny laprouvasyon kabinet an 2020, minister ti met an plas en task force, se sa bann diferan lazans anba Home Industry, wi, pour nou konmans travay lo ki mannyer nou pou enplimant sa brand. Now, ler nou pe koz, bon keksoz ki ou'n fer resorti, bokou fwa nou war parey ou'n dir, bann dimoun ki annan laboutik souvenir, ou sinon bann dimoun ki pe fer arts and crafts, zot fer bokou bann keksoz vini. E parey ou'n dir, ou al dan bann pei kot sa bann keksoz i sorti, ou war menm keksoz, zis son brand lo la ki'n sanze. Atraver sa, pour redwir en pe sa, mon kapab dir, zot pe pous local production bokou plis, prodiksyon lokal, en? Wi, nou pe pous bokou plis prodiksyon lokal. Wi. Ok, that's why nou pe invite bann artizan, bann biznes, ler nou lanse, pour vin register avek nou. Ok. Ok, and apply for the brand. Akoz ler touris, ou nenport konsomater, ou osi ou anvi aste en keksoz pour anvoy kot ou fanmir deor. Wi. Ok, en zanmi, ou kapab vwar atraver sa logo ki pou ganny display lo front tag or on the prodwi itself, pour dir, be gete, sa, i annan en antite endepandan ki'n vini, in dir sa in vreman ganny fer Sesel. Now, ler nou fer bann tel proze koumsa, obviously, i annan lenpak lo diferan dimoun, dan bann diferan sekter. Eski i annan bann dyalog ki'n ganny fer, bann meeting ki'n ganny fer, kot persepsyon ou lopinyon tou sa bann stakeholders e bann dimoun ki pou ganny enpakte avek sa polisi, sa regilasyon, eskize, eski i annan sa bann dyalog ki'n ganny fer? Wi, i annan bokou konsiltasyon ki'n ganny fer. Sa menm sa ou vwar depi 2020, la prezan ki nou pe al lanse. Se akoz nou anvi letan nou lanse, nou pa'n vwar nou ki nou pe ganny kritike pour dir serten pa'n ganny konsilte. Wi. So nou'n fer sir, ler nou pe al lanse osi la, nou annan diferan lazans ki nou pe partener avek. Ok, Departman Tourizm, Kiltir, SFA, ok, I annan bokou zot, sa mon'n mansyonn zis enn de, menm lo kote promosyon osi, nou pran lasistans sorti diferan lazans. Sel rezon se pour nou fer sir letan nou lanse, nou pa pe ganny, okenn dimoun pa ganny kit deryer. Me lo kote bann artizan zot menm, zot e manm piblik, ki Artizan, trwa ki nou konsilte so far, they are up for it. Zot pe espere pour sa lansman arive. Zot pe dir, koumsa sa i a donn plis vizibilite zot prodwi, ler i lo marse. E nou annan bann testimonial ki nou'n gannyen. E menm apre ki nou lanse osi, nou pou annan bann kanpanny ki nou pe al fer pour en peryod 6 mwan, kot nou pou donn feedback from sa bann artizan. Annou get en pti pe, petet, lo kote bann dimoun ki annan bann laboutik souvenir, ki pe vann sa bann prodwi artizan i kree, bann boutikye i vann, e bokou fwa nou vwar kot bann boutikye i dir, be listen, be sa bann artizan, zot pe vann zot bann prodwi en pe tro ser, e zot menm, zot parfwa sa bann prodwi ki zot pe anmennen, i sorti deor, materyo lokal, nou en pei kot napa bokou, so, ki mannyer sa i pou balanse? OK. Sa, parey mon dir, annan diferan lazans anba nou minister ki pe travay lo sa. Nou annan SIB pe travay lo kote promosyon, me nou annan ESA ki pou travay ek bann diferan lendistri. OK, pour ed zot, donn zot training, ki mannyer to go about pour zot kapab enplimant sa byen. OK, e menm pour gid zot lo kote biznes. Ki mannyer pour fer sir ki, wi, ou prodwi Seychelles made, me ou pa kapab pe met en tro bokou markup osi, kot apre ou prodwi ganny kit deryer, over sa. OK? So, i annan diferan laspe kot nou travay. Nou pa pe senpleman vini, annou issue en brand, apre nou kit ou deryer. Nou pou travay ek ou osi, lo kote ou biznes. Now, sa bann dimoun, bann artizan, bokou fwa zot in dir ki parey ou'n dir, nou vann nou prodwi avek etranze, e etranze, ler zot ariv deor, i annan petet bann ki anvi revann sa bann prodwi ki pe ganny fer. Lo kote Bureau of Standards, mon konnen nou pa ti pou tro adres lo la, me selman nou bezwen demande, eski sa bann stakeholders ki pe partisip dan sa proze, zot sirtou kot Bureau of Standards, eski zot annan sa bann fasilite, kapasite pour zot ensure ki, fer krwar, pe fer bann prodwi lokal, tel konman bann prodwi spa, ou sinon savon, nenport ki prodwi ki zot pe fer, manze, bann zepis, sa bann keksoz pour annan sa sertifika ki pou garanti ki sa dimoun ki pou vann son prodwi overseas, i lo sa standar. OK. I annan de diferan keksoz la. Seychelles Made, li, i en sertifikasyon baze lo lorizin prodwi. I pa pe go towards quality. I plis pour nou dir, be gete, sa prodwi, son materyo brit ki'n ganny servi, lakantite labor cost ki'n ganny mete ladan, i meet sa kriter ki sa brand in met an plas, pour dir it's Seychelles Made. Me again, nou pou travay avek sa bann artizan, sa bann biznes, pour fer sir osi i a kalite. Nou pa kapab zis dir it's Seychelles Made, me selman letan ou gete, ou savon, konman en pti delo i tonm lo la, i fini fonn. OK, ou fer zis en bennyen avek, ou pa kapab reservi ankor. So nou pou travay ek zot lo sa kote, e SBS, li lo son kote, nou pe build up capacity. Konnen, Sesel, nou pa kapab teste tou keksoz. Annan kliyan kot nou dir, be gete, si ou teste zis en fwa dan en lannen, nou pa kapab al aste en lekipman, sepa konbyen, zis pour ou vin en fwa pour nou ganny 500 roupi kan lekipman i kout milyon. OK, so nou ed zot ganny an kontak avek bann laboratwar dan larezyon ki kapab fasilit zot la. Me tandis i annan bann lezot prodwi, kot nou pe build up kapasite akoz nou vwar i annan sa demann lokalman. Eski i annan bann prodwi ki ou kapab koz lo la pour donn en pti pe aperswa lo ki direksyon zot pe ale? OK, nou pe koz, par egzanp, lo kote savon. Nou annan lo kote kannel. Osi, lo la. Nou annan bokou query la lo kote bann cosmetics. OK, kot i annan bokou dimoun pe venture into fer bann cosmetic product, e zot pe vin kot nou pe demann pour sa bann test. So nou pe build up kapasite lo sa domenn. E lo kote seksyon lapes, pwason, sa nou konnen deza egziste, eski zot annan ongoing bann kapasite pour kontinyen fer quality test? Yes. Seksyon lapes, vi ki ou konnen nou export Linyon Eropeen, nou kapasite ase a la oter. OK, e nou kontinyen toultan, of course, devlope. Lasyans i evolye. So nou bezwen fer sir ki nou osi nou evolye avek lasyans. Now, Seychelles Made, mon konnen i enportan, Seychelles Made, i patriyotik, si nou gete, en. I elev nou pei, i donn prestiz nou pei. Petet pour bann ki pe demande, be, fer mon bezwen al fatig mwan pour al rod en sertifika, annou eksplik zot nesesite pour annan en tel sertifika. Sa, fransman, sa sertifika i pou vreman enportan. I pa en keksoz ki nou pe forse. I en keksoz volonter. I up to you. Me zis mazin sa vizibilite lo prodwi. I pou stand out against sa bann lezot. OK? En touris i vini, i anvi aste en keksoz ki'n fer Sesel li. I pa anvi aste en keksoz ki son next holiday, letan i al dan en lot pei, i pe vwar menm zafer menm. i anvi aste en maket. I anvi en maket ki'n ganny fer Sesel. I pe reprezant La Belle Edma, pe reprezant en lot bato otantikman lokal. OK? So, i plis lo kote de laspe vizibilite, i pe promot ou prodwi. OK? E nou pa pe dir en dimoun si ou pe fer 100 kalite prodwi, ou sertifye tou lo konmansman, ou konmans tigit a tigit. I annan opsyon pour build up lo sertifikasyon apre. Elvis, dan tou keksoz, tou servis, i annan en pti pri ki vin avek. Annou dir bann artizan. OK. Konbyen ou pe zwe ek nou pers la? Ki mannyer ou pe zwe ek nou pers, konmsi koze? Sertifikasyon li menm, initially, ou annan ou 1500 roupi, en application fee, e sa for your first certification, e i pour 3 an. OK. Sa i dir pa en keksoz ki ou pe peye annually. Me selman along the way, si kekfwa pli tar, ou anvi azout ankor prodwi ki pa ti lo lalis, li pou annan en kou 500 roupi ki atase avek. E petet kestyon, akoz 3 an? Akoz sa lannen 3 an? OK. Sa i baze lo en normal certification requirement ki nou SBS nou tant pour follow. Kot en certification cycle, i al pour 3 an. OK. OK, me selman, i pa kestyon 3 an, mon vir mon ledo ek ou, OK, i annan monitoring ki pou vini avek. Nou bezwen pas a boutik fer sir ou pa pe servi sa logo lo en prodwi ki pa tonm anba sertifikasyon. Ou materyo brit, ou ti dir mwan, ou ti pe rod isi, ou ti al dan bwa, ou menm rod ou dibwa, ou dibwa santol, me selman la ou pe servi sa ki enporte. OK? So nou pou bezwen vini fer sa monitoring, be gete la ou pe enport dibwa prezan, ou pe no longer meet kriter, so nou bezwen sispann ou sertifikasyon touzour until you get back on track. Mon annan en pti kestyon ki'n antre, bokou fwa nou konman artizan, nou fer bann prodwi, nou met lo marse lokal, e i annan dimoun ki kontinyelman kopi nou travay e menm al overseas pour fer dimoun fer sa bann prodwi. Sa sertifika, kote i tonbe ladan sa? OK. La i pe koz plis lo kote intellectual property. Yes. OK? Sa i pou bezwen ale register son prodwi anba intellectual property. Zot kapab al atraver SIB, ki right now anba nou minister is sort of the one-stop shop. Anba nou li ease of doing business, i a gid zot egzakteman how they can proceed with that. All right. Now, Elvis, nou kontinyen nou konversasyon lo kote sa regilasyon ki pe ganny met an plas. Eski in ganny fer oparavan sa, Elvis? Eski sa se en proze similer? Non, sa i totalman nouvo. OK? Nou annan en regilasyon an plas pour ki nou apel SBS Mark, me li lo kote quality prodwi. E atraver Seychelles Made, parey mon dir, i lorizin, nou pou osi gid bann dimoun ki sertifye avek sa, pou move towards sa certification of quality as well. Sa i dir la, zot pou annan benefis de logo, en logo Seychelles Made, mon prodwi in ganny fer Sesel, me osi sa logo SBS ki dir mon prodwi pe meet sa standar ki annan lokalman. Now, nou konnen ledikasyon i kle dan bann tou regilasyon ki ganny met an plas. Ki semen zot pe swazir pour swiv, pour fer sir ki enn konsomater i ganny edike, i ganny sa ledikasyon, e menm osi bann artizan ki pe fer sa bann prodwi i ganny edike? OK. Nou pou anbark, kan nou dir letan nou lanse, nou pou anbark lo en promosyon 6 mwan. Wi. OK. Akoz 6 mwan, Elvis? En? Akoz 6 mwan? Sa desizyon ki nou team in come up avek. Wi. OK, baze lo nou vizyon, eski pou ase letan pour zot, Nou pa pou aret li apre 6 mwan. Selman nou pe koz en legzersis entans. OK. OK, legzersis entans, kot nou pe esey get lo airport, kot nou kapab promote, bistata, nou met lo la. OK, that's why nou pe dir annan diferan stakeholders ki nou pe travay avek, ki pe donn nou sipor. Wi. OK. E nou pou annan diferan platform kot zot kapab akse lenformasyon. Nou pou annan nou en website dedye spesifikman pour Seychelles Made. Wi. Kot tou lenformasyon pou lo la, kopi regilasyon, kopi brand guideline, kan ou sipoze servi sa brand, kan ou pa sipoze pe servi, ki mannyer pou ganny displayed, and so on, ki kriter ou bezwen annan pour ou kapab meet sa guideline. OK? So, e nou pou la touzour, atraver telefonn, atraver email, pour nou kapab asiste zot. Elvis Nicette, Elvis, annou, en ta parol sa, dan sa tit la. Annou eksplik, annou kas li konmsi dir, pour nou dimoun dan lakour ganny konpran kisisa. Chief Certification and Standardization Officer. Ki departman i tonbe e ki vreman ou rol kot SBS? OK, sa departman li menm, i departman standar ek sertifikasyon. OK. OK, kot ladan i tonm de seksyon parey in dir, standar ek sertifikasyon. Lo kote standar, se bout kot nou devlop standar pour Sesel. OK. either nou fer li atraver adopsyon, adaptasyon, ouswa nou devlop li from scratch, parey si en prodwi ki available only lokalman, e osi nou monitor bann prodwi ki annan standar mandatwar, wi, OK, lo marse. E lot bout seksyon sertifikasyon, se en pe kot sa bout Seychelles Made i tonm ladan. Wi. OK, kot nou annan bann zofisye ki ale fer bann evalyasyon avek issue ek en sertifika, be it Seychelles Made, wi, ouswa sa SBS mark ki koz lo kalite, e osi nou annan lot sertifikasyon kote sistenm, en management system pour lorganizasyon. Now, medam e mesye, pour ou ki dan lakour ki pe swiv nou, mersi pour kontinyen avek nou. E parey labitid, ou osi ou kapab form par nou konversasyon. Annefe, nou ankouraz ou. Si ou annan okenn fanmir, zanmi ki en artizan, la i moman pour ou dir li met son televizyon on, Sylvie pe donn li en pe lenformasyon, en nouvo regilasyon ki pe ganny met an plas. Nimero pour li text nou, ouswa pour ou text nou, i 2 88 89 89, 2 88 89 89. Ou kapab WhatsApp nou. E menm osi, petet ou kapab share en pti pe bann portre, si ou pe ganny bann zimaz otour Mahé, Praslin, pour donn nou en pti pe mannyer previzyon letan i ete kot zot, ki bann sitiasyon pe deroule otour nou bann zil, parey nou dir, avek sa letan. Elvis, mon annan en pti kestyon ki'n antre, ki'n demande, eski pou annan training ki pou ganny fer pour bann artizan? An vi ki sa regilasyon, i annan en kestyon ki'n antre, ki dir ki i pe anmar en pti pe, dan son lopinyon, i pe anmar en pti pe bann artizan akoz sa i pa edan vreman pour vann zot prodwi. Donn de legzanp, i dir parey annan letan kot bann bato ki antre, sirtou bann dimoun Praslin, La Digue, i annan bato ki antre, bann cruise ship, zot pa ganny notifye pour zot kapab konnen, pour prepar zot, pour zot vann zot bann prodwi. E osi, bokou bann lotel senk zetwal pa vreman enterese avek bann prodwi lokal, zot enterese avek bann dimoun ki pe fer vini lenz sorti deor, bann designers made brands, e osi bann prodwi ki dezormen, parey ou'n dir, sorti Thailand, bann laboutik ki pe ganny mete dan bann lotel, i bann boutik, parey nou dir, pa vreman enterese dan prodwi lokal. OK. Petet pour reponn a dernyen bout, lo kote, parey nou pe dir, Seychelles Made, si nou anvi anpese ki deviz etranzer pe ganny depanse pour fer vini keksoz. Nou konnen COVID already nou napa sa deviz. Akoz non, kokiy i annan lo lans. Me selman nou a dir dimoun enport kokiy pour met ek laglas, pour fer dekorasyon, ouswa pour fer lezot keksoz. OK? So, Seychelles Made, nou pe pour ede lo kote sa laspe. Ou koz lo kote petet akse lo kote cruise ship. Wi. That's why nou pe partner, nou anvi sey curb en pe sa bann issues, si vreman i annan defayans ladan. Wi. OK? Nou a gete lo nou kote Team Seychelles Made, ki mannyer nou kapab facilitate sa pour zot. OK. Lo sa laspe. All right. Now, lo kote bann laboutik ki pe fer vini bann prodwi dan bann diferan lotel, eski zot pe, petet atraver Minister Tourizm, eski zot pe fer bann dyalog pour fer sir ki bann lotel i konpran, sirtou bann lotel five star i konpran ki wi, i annan diferan kliyan ki kontan keksoz ser, ki kontan, me osi nou bezwen donn sa lespas. Parey mon konnen lontan, si bann dimoun ki pe ekout nou dan lakour, lontan dan bann lotel, ti annan bann dimoun ki ti al tal zot louvraz, bann artizan, dan bann letan, mon konnen Coral Strand, mon fanmir ti met latab, zot ti vann zot bann kolye, zot bann keksoz, zot bann, so, eski sa bann posibilite pour reouver, petet SBS, atraver sa linisyativ Seychelles Made, pour rekomans sa bann tel proze? Sa bann keksoz i pa enposib. Wi. OK? E that's why nou pe partner, nou bezwen get in touch avek lotel. Mon dir, tourism i form parti enn nou bann stakeholders ki nou pe travay avek, e zot vreman enterese pour sa. Wi. OK? E nou a gete ki mannyer nou kapab siporte, travay avek bann lotel, akoz definitivman nou bezwen go atraver zot osi pour dir, be gete, napa point nou annan Seychelles Made, me selman ou pa pe ed nou pour nou promot sa bann prodwi. Wi. So, tousala, that's why nou pran nou letan pour nou kapab lanse, akoz nou anvi fer sir depi sa bann gro lotel senk zetwal, i en marse lib, nou pa kapab anpes zot enporte. Wi. Me selman nou kapab ankouraze ki zot servi keksoz lokal. E mwan mon anrezistre, mon ganny mon sertifika, mon en artizan, parey mon annan en kestyon sorti kot Louis, la, Louis donn en bon legzanp, i dir, "Bonzour Sylvie ek Elvis, Seychelles Brand i en bon ide, be sa bann kantite prodwi enporte ki anvair craft Sesel la, ki gouvernman pou fer pou protez sa brand? Mon pe koz konman en artizan ki annan plis ki 20 an leksperyans." Louis, mersi pour ou kestyon. Elvis? OK. Lo kote brand, ki mannyer nou prezerv sa brand, definitivman nou annan nou brand guideline. OK? Kwa ki sipoze ganny fer, akoz nou pa anvi ki en dimoun pe pran en prodwi ki'n enporte, pe pran nou brand Seychelles Made, pe al met lo la. OK? Non. That's why nou pou annan lenspekter, nou pou annan dimoun ki pe al lo site pour fer sir ki sa pe ganny fer. E anba regilasyon, that's why nou fer regilasyon, i annan penalties ki vin avek. Nou kapab koz en pti pe lo penalties, akoz i enportan pour nou konnen ki kantite grif i annan sa regilasyon. Eski i annan gran grif, pti grif, mwayen grif? OK, i annan, si mon rekolekte byen, i annan finansyel. Wi. Si ou pe misuse the brand. Me selman si ou en dimoun ki'n sertifye, OK, avek Seychelles Made, but you are misusing the brand, then nou annan aspe kot nou pran ou sertifikasyon ek ou. OK. OK? E normalman, anba sistenm sertifikasyon, petet nou pa ankor finaliz sa bout la, normalman, there's thought to be a name and shame. OK. OK? Kot en dimoun pe misuse the brand. Is that the new way forward, Elvis, name and shame? Pa neseserman. Akoz i en keksoz ki en pti pe delika, en. Nowadays, ler ou dir name and shame, tou dimoun i konmans kriy anler, oh no, human rights, so. Pa neseserman pour ou dir ki ou dir entel mal servi sa brand. Me selman ou bezwen mete ki ou dir Sylvie, OK, Sylvie Hatim, son sertifika in ganny revoke. Revoke. En pti pe parey bann dissolve bann lakonpannyen ki... Exactly. All right, so vwala, akoz nou pa pou kapab kontinyen kit lo nou membership directory, ki ou dir ou pe servi, akoz ler en dimoun pou tape, OK, i pou vwar ki ou dir, be Sylvie ankor annan sertifika pour sa. E sa osi, sa sertifika, i vin parey en good gesture pour en, konman en biznes, ou en very good business in good standings, parey nou kapab dir, non? Yes, definitivman. E lo nou website, OK, nou pou kree en database. Wi. Kot, let's say you want to, with necklaces, jewelries, for example. Wi. OK, ou sipoze kapab type jewelry, e tou bann lakonpannyen ki'n sertifye Seychelles Made, i pou pop up, including the contact details. Wi. So, i pou enable kliyan pour kapab kontakte ou direkteman osi as well. So, sa en fason ki nou pou ede promote sa bann biznes as well. Ou kapab search li either through the name of the person, mon anvi konnen Sylvie, ki bann diferan sertifikasyon i annan, i kapab tape, i pou monte. Savedir parey en pti link ki pou link ou avek sa artizan. Yes. So, i pou donn ou details. Si deza annan son website, tousala, nou kapab met son website lo la, kot sa dimoun i kapab tape, i al direkteman lo son website. Annou koz en pti pe lo, nou koz lo prosedir, me nou pa'n koz lo requirements. Ki artizan pou vreman bezwen, Elvis, Sylvie pe vini pour vin rod son sertifika, ki Sylvie bezwen anmennen pour donn Elvis pour kapab ganny sa sertifika? All right. So, lo kote son requirement li menm, i pa keksoz nouvo. Wi. I baze lo rules of origin ki WTO i annan an plas. One kriter se at least 50% valer sa end product in ganny fer Sesel. OK. OK? Savedir letan nou pe dir ou valer end product, including son materyo brit ek son labor cost as well. E nou pa pe dir ou pri ki pe vann dan laboutik, non. Nou pe dir ou pri ki sa prodiser li menm, OK? Wi. I pe vann sa prodwi. Akoz si nou parl pri laboutik, pri laboutik in fini met markup lo la. So, nou formula ki nou already an plas. E dezyenm kriter, se kote fodre annan en transformasyon sibstansyel ki'n arive ek sa prodwi. Ler nou pe koz transformasyon sibstansyel, son HS code ki servi by SRC. OK? Wi. Fodre swa i annan en sanzman dan son HS code, savedir okenn materyo brit ki'n fer vini pa sipoze annan same HS code as the end product. E tousala i en nesesite ki vin avek sa kou ki sa dimoun pou peye. Yes. All right, so nou koz en pti pe lo requirements, annou koz en pti pe lo laplikasyon, Sylvie vini, non, me tou son keksoz parey ou'n demann mwan, Elvis. Konbyen letan i pran depi konman mon soumet mon laplikasyon pour mon kapab ganny mon sertifika? OK. Premye step, se ou submit ou aplikasyon. Wi. Nou application form pou available lo nou website, swa menm kapab kontakte nou direkteman. Wi. Kot ou dir nou ki prodwi ou pe fer, ou donn nou serten lenformasyon lo la. E nou pa pou zis senpleman pran lenformasyon ou donnen, nou pou vin kot ou apre. Wi. Pour nou vin verifye sa bann lenformasyon ki ou donnen si vreman i realistik. E sa i pa neseserman en keksoz ki pran bokou letan, i tou depan lo availability of dimoun pour al lo sit. Wi. Me selman sa bann dimoun ki vin fer sa evalyasyon kot ou li, OK, fer sa assessment kot ou, se pa li ki pou donn ou sa license. Anba nou regilasyon nou met an plas, pou annan en evaluation panel. Kot zot nou pa ankor determinen egzakteman how often ki zot pou zwenn. Wi. Me selman, of course, i pa pou en peryod ki nou pe koz 2 mwan, 3 mwan, petet i kapab every 2 weeks or so. Kot zot pou pas lo sa ki sa assessor, sa dimoun ki'n al fer evalyasyon lo site kot ou, pour gete si vreman ou merite ganny sa Seychelles Made. Me dabor, si let's say ou pa'n dakor avek sa desizyon ki evaluation panel in fer, i pa'n donn ou sertifika, nou annan osi en appeals committee. Kot ou kapab vini appeal, e i kapab ranvers sa desizyon ki sa evaluation in fer. So, parey nou pe dir, i pa en keksoz ki pran bokou letan, pandan en peryod 2 semenn, OK, ou kapab pe ganny li, me sa i en keksoz, bann pti latous final ki nou pe mete avek sa. Now, en kestyon vreman, en keksoz ki'n ganny sorti, mon annan en dimoun ki dir, Sylvie, sorry pour dir, ozordi mon konn artis ki en profesyonnel, zot pa kapab viv lo zot talan, zot travay dan lotel, i annan i order e i annan i menm prizon. Now, mon kontan ki prizon in adopte sa progranm reabilitasyon. Eski nou'n vwar zoli louvraz, Elvis, ki bann artizan dan prizon in fer? Eski petet sa osi pou en posibilite pour bann prizonnyen petet ki annan sa talan ki bann artizan pou konmans en pti biznes, parey nou dir, kot zot sertifika, zot kapab vann zot prodwi, menm si zot dan prizon? Eski i annan sa kozri ki pe ganny fer avek lotorite prizon? Seychelles Made pa differentiate personn. OK. OK? Nou pa pe gete si ou en prizonnyen, si ou en ex-prizonnyen, ou ki klas, kategori dan sistenm lekonomi ou tonbe. Wi. OK? So, si ou en prizonnyen, ou annan ou prodwi, you can always go for Seychelles Made. OK? Nou pa ankor tous avek departman prizon lo sa kote, me en bon pwen ki'n bring forward, i en lot stakeholders ki nou kapab azout on board pour sa proze. All right. Nou, Elvis, nou koz en pti pe, nou kontinyen konversasyon. Parey mon dir, ou osi ou kapab form par nou konversasyon, 2 88 89 89. Nou annan ankor bann kestyon ki pe antre. Si ou kapab, bonzour, Beryl i demande lekel bann stakeholders ki pe form par sa proze, petet ou kapab recap en pti pe lo la, Elvis, silvouple. Just to recap, lo kote Seychelles Made li menm pour devlop sa guidance, OK? So, sa nou annan bann lazans anba nou minister. Wi. So, Minister Lenvestisman, Antreprenarya ek Lendistri. Wi. So, nou pe koz SIB. SIB son rol lo sa komite, se lo kote marketing ek promosyon. Wi. OK? Apre nou annan ESA, ki li pe tous lo laspe training, OK? E sipor pour bann micro, small ek medium enterprise. E SBS li, son rol, se lo kote aplikasyon. Sa i dir nou ki responsab lo kote evalyasyon e administre sa brand. Apre nou annan nou Departman Lendistri anba minister, ki li responsab lo kote devlopman bann policy ek bann regilasyon. OK, me selman, sa se bann ki involve lo kote sa. Lo kote promosyon sa brand, nou annan nou SCAA ki on board, nou annan nou lo kote SFA, OK, nou annan tourism, Departman Kiltir, bokou lezot ankor mon pa kapab mansyonn tou, me nou osi nou pe ganny sipor bokou avek SBC, OK, ki zot all on board lo kote pour siport nou, how to go up, pour nou market atraver zot platform osi. OK, now, annou anmenn en pti kou, nou konnen Seychelles Made, i pa zis an term artizan, Seychelles Made, i tou son splander, nou koz lo lar, nou koz lo lanmizik. Annou bring en pti pe lo kote nou kiltir, bokou de fwa, i annan dimoun in dir nou kiltir in tonm en pe, Elvis, prezervasyon nou kiltir, lo kote nou bann reset, nou bann manze lokal, lo kote nou lanmizik, kote tousala, eski i kapab tonbe dan sa Seychelles Made, ou sinon i annan en lot seksyon ki zot pou al ladan? Nou annan diferan kategori, diferan sekter anba Seychelles Made. Selman lo lansman la, nou pe al plis lo kote bann manufacturing. OK. Rather laspe. Doesn't mean nou pa pe al bouz lo bann lezot. Wi. OK, parey ou pe koz ladans, lakwizin, and so on. I annan bann sekter an plas dan nou sistenm, me selman nou pou konmanse avek manufacturing lo konmansman. Savedir, si ou'n pran en koko, ou'n fer en kolye, ou'n fer en zanno, menm ou chips bannann, ou mayo, bann keksoz koumsa. Me selman nou pa pe kit zot deryer. Nou pou vin lo zot apre. En keksoz ki mon anvi zis anmenn avan lo zot pour demann en kestyon, Elvis, lo kote prodiksyon lokal, wi, nou'n koz lo servi bann prodwi lokal, ou'n menm nonm koki lo lans. En keksoz en pe sansib sa, en? Nou pe emphasize prodiksyon lokal, so obviously tou sa bann dimoun, si nou pe redwir lenportasyon, zot pou al lo lans, pou al anmas koki. Now, eski lanvironnman i fully on board lo la, ou sinon i annan bann serten regilasyon, akoz, nou pran legzanp, bann prodwi ki ganny eksporte, tel konman, nou pran lezel reken, in vin en problenm, babara, in ganny restriksyon prezan, lekay in ban, tousala i bann keksoz ki prezan nou pe demande, eski sa i pa pou anmenn bann restriksyon dan lefitir ki pou fer ki prezan sa bann dimoun dan laboutik pou bezwen still rod lezot mwayen pour soutenir en demann ki touris pe demande? Tou keksoz ki nou fer, nou bezwen fer de fason soutenab. Wi. OK? Nou pa kapab ale, OK, akoz in dir ou fer keksoz lokal, ou pa al tir tou koki lo lans. ou pa derasin tou koray pour fer keksoz avek. Akoz, par egzanp, koray ganny proteze anba CITES. Kot ou napa drwa vini pe tir koray. OK? Me selman that's why kot laspe training i vini. E nou annan kriter, se 50%. OK? I annan 50% sa prodwi fodre ganny akimile Sesel. So, zot still kapab enporte serten keksoz, me zot bezwen fer li ki at least sa 50% criteria in ganny zwenn. Alright, mon annan en pti kestyon ki'n antre. Sylvie, bonzour. Mon en artizan, mon servi koko konman en matyer brit, me pour servi bout koko de mer, i pa egziste. Bann lotorite konsernen, i pli vo mwen zete sa bann bout koko. Eski sa i byen e ki mannyer zot oule nou promot sa? OK. Mon konnen, oh yes, la, en lot legzanp, koko de mer, i en keksoz, lanwa koko, mon konnen i annan bokou i dir mwan i eksporte, e i sorti inikman Sesel, i servi dan lakwizin dan bann pei Lazi, i kontrole an se moman. So, mon pa pou kapab koz pour Departman Lanvironnman. Wi. OK, akoz zot ki responsab lo kote bann laspe koko de mer, lo kote pour SIF osi. OK. Me selman, again, i bann pwen. That's why ozordi nou deside pour nou vin lo sa platform, e opportunity pour nou ganny zot lopinyon, pour nou prezan al tap laport lanvironnman, dir gete lanvironnman. Se sa ki dimoun pe demande, ki mannyer nou kapab fasilitate sa pour zot. Me selman, an se moman, mon pa pou kapab al reponn, dir ki mon pou fer, nou fer li available pour zot. I pa tonm dan nou departman. Elvis, petet eski i annan en landrwa kot, si petet la nou konnen i annan platform lo SBC, me si sa konversasyon i anvi kontinyen, i annan dimoun ki anvi en pe lekleraz, nou dir parey lo sa regilasyon, ki bann landrwa kot zot kapab kontakte pour ganny plis lenformasyon lo Seychelles Made, e eski i annan en platform digital, website i up and running? Nou website i preski finalize. OK. OK. I annan de pti latous final nou pe met lo la. Wi. So, tre byento, zot pou war letan nou lanse. Nou pou osi annan bann rezo sosyal osi. Wi. Kot nou pou annan nou Instagram, Facebook. That's the way forward, isn't it, Elvis, hein? Egzakteman. So, nou pou servi sa bann platform. Me pour an se moman, okenn query ki zot annan, kontakte any stakeholders, vin direkteman kot mwan menm, kot SBS. OK, ouswa en member of our team, ouswa menm nou bann stakeholders ki mon'n mansyonnen ki tonm anba nou minister. Wi. OK, e sa SIB, akoz nou tou, we work as a team, nou pa solo. Wi. OK, so lenformasyon ki ou pou gannyen kot mwan, ou kapab osi resevwar. Elvis, any last words avan ler nou wrap up ki ou anvi share avek nou, Seychelles Made, ki ou anvi share avek bann lodyans? Mwan, mon anvi ankouraz ler nou lanse, ankouraz bann artizan, ankouraz bann biznes to make use of the brand. Sa i pour nou, i pour Sesel. I pa en brand pour nou minister, i pa en brand pour SBS, OK? I en brand pour nou Seselwa, kot nou pou fer nou prodwi stand out konpare avek lezot. OK? Pa pran li letan nou pe vini, nou pe dir, be gete, ou bezwen annan en pe record, OK? Ou bezwen konmans maintain ou record, ou invoice, kot ou'n aste ou dibwa and so on. Pa pran li konman en baryer. This is the way business supposed to be. E pli organize lo kote finans. Egzakteman. Rekonsilyasyon pou vin pli fasil. Egzakteman. Mon pa pou kapab kit ou, mon annan en pti kestyon ki'n antre, mon annan en dimoun ki dir, madanm, mesye, bonzour, bonzour, mersi pour kestyon. Ki arive si bann artizan lokal pa kapab supply ase pour lademande? OK. Eski li konman en shanponnant, i pou ganny restrikte, i pe ganny restrikte pour enporte, me ki arive si artizan pa pe donn li sa ki i le? Nou pa pe restrik personn. OK. I pa, sa regilasyon, i pa regilasyon kot nou dir fodre tou bann keksoz ki ou pe vann i Seychelles Made. Eski zot in fer lalis petet ki zot pou, bann keksoz pou redwir lenportasyon, pour kapab... Non, nou pa pe travay lo kote pour redwir lenportasyon. Wi. Nou anvi sa brand letan i lanse, ler dimoun i vwar ki ou dir, be gete, sa enn mon konnen in fer lokal, se demann ki pou fer redwir lenportasyon. Akoz nou pa pou ale pour al aste en zanno ki'n enporte sorti Thailand fer koko, kan Sylvie li deza pe fer zanno koko la, i pe vann. Wi. OK? Ou pou uniquely identifiable lo kote pour ou. Se sa laspe, nou pa pe vini pour nou stop ou from importing, ou laboutik pour vann sa prodwi. OK? Ou still kapab fer vini si ou le pour vann. Me selman, si pou napa demann, ou pa pou bezwen enporte. Yep, Elvis, ti en plezir. Mersi pour vini, kan en pti pe granmaten, dan sa letan en pti pe deplorab. Mersi pour vini, pour donn nou lenformasyon e bonn sans avek zot prodwi. Lansman? Eski i annan en dat ki ou kapab donn nou, Elvis, non? An se moman, non. Nou ti aktyelman planifye pour ozordi, ti pour nou lansman. OK. Me, unfortunately, nou annan serten pti latous final ki nou pe fer, me keep your eyes open, tre byento, zot pou vwar nou ankor. Coming to a space near you, parey nou dir. Elvis, mersi pour vini, ti en plezir. Mersi bokou. E zisteman pour ou, medam e mesye, sa artizan, petet ki ou mazinen, sa i en laport ki'n ouver, profite, pran li, sa loportinite. E parey in dir, nou pa pe klasifye lekel, nenport ki landrwa kot ou ete, ou kapab form par sa proze, e i Seychelles made, i patriyotik, i apre tou, tou nou keksoz ki sorti lo nou zil isi, dan Sesel.